Hello bhai rok, so bahai tongbai norok? Kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khaiwi all o select khaina di. Haikhe bhai rok, norokni bagwi kwbangma music video update kwtal kwtal tubui phaikha, phaidi hinkhe chwng poilano nailainai Susmita Reang ni upcoming music video ni clips. Gorom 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 wngkha bwkhale ani, gorom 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 wngkha bwkhale ani, gorom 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 wngkha bwkhale ani. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Haikhe bhai rok, Rimpi Debbarma tei Dravid Reang ni upcoming music video phai tongo hwnkhe o music video ni clips norok bwskango nugwi mano. Haikhe kha khlaio norok mo video no chajak khnai hinwi. Haikhe oborok wngkha upcoming music video ni clips rok, hwnkhe obo Susmita Reang tei Rimpi Debbarma, Dravid Reang ni upcoming music video rok. Haikhe kha khlaio norok mo music video bo belai no naithok gani hinwi. Haikhe jephuru release wngmani ang teisa update ri rwnai. Haikhe video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. Haikhe bhai rok kebo channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe subscribe khai all o select khaina di tei o video ni like target wngkha 300 ta, kha khlaio norok supung riwano hinwi. Haikhe video no puilani hoite paithak jora naitongma bagwi belai belai khe hambai. So bye, next video malai phinai. Haikhe bhai rok kebo ano Instagram tei Facebook rogo follow khaina muchung hwnkhe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono, haino hai next video malai.